Sekretáriu Estadu Floresta hala'o sensibilizasaun kona-ba tesi ain no sunu rai ba komunidade sira iha munisípiu Bobonaro. Sesta-feira, loron 11 fulan Jullu tinan 2025, Sekretáriu Estadu Floresta Fernandino Vieira da Costa kontinua hala'o sensibilizasaun ba komunidade sira kona-ba tesi ain no sunu rai atu fó koñesimentu ba iha postu administrativu Balibó, munisípiu Bobonaro. Governante ne'e esplika komunidade sira iha obrigasaun atu fó protesaun no konserva rekursu naturais ne'ebé konsagra ona iha Konstituisaun RDTL. Buat natureza ne'e Maromak nia kriatura. Natureza ne'e kriatura Maromak nian. Tanba ne'e maka ita nu'udar umanu, ita iha devér, obrigasaun para kuidadu sira, proteje sira, konserva sira, hodi bele fó moris matak malirin ba ita rasik. Tanba ne'e maka hanesan liuhusi Sekretáriu Estadu Floresta, iha Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, mai hala'o sensibilizasaun ida-ne'e, hodi fó hanoin ba ita-nia inan-aman sira. Para atu imi mós sai hanesan guarda, imi mós sai hanesan polísia floresta nian, guarda floresta nian, hodi bele tau matan ba ita-nia rikusoin ne'ebé Maromak haraik mai. Husu ba inan-aman sira, liuliu komunidade sira ne'ebé mak moris iha área fronteira, Bobonaro, Balibó, Batukelé, Tunubibi sira, labele kuidadu, labele lori ita-nia rikusoin ba halo tranzasaun ilegál iha área fronteira. Liuliu ai-kameli, ne'ebé mak hanesan ita-nia rikusoin nasaun nian. Iha fatin hanesan, reprezentante Konsellu Kombatente Munisipál Bobonaro, Gilberto Batista, rekoñese, durante ne'e komunidade balun la iha konsiénsia hadomi rekursu naturais, tanba ne'e husu ba veteranu komunidade sira servisu hamutuk hodi kuidadu no hadomi rekursu naturais iha suku laran. Veteranu sira atu kontrola liuliu kapasidade, ha'u haree komunidade barak liu maka estraga sasán sira maka ai-oin sira. Entaun ha'u husu importante liu ba veteranu sira-ne'e. Tanba veteranu sira fó sira floresta nian tenke halo servisu hamutuk. Se lae ha'u haree katak, ha'u bá mai bá mai ne'e, ha'u haree iha ai-laran sira-ne'e, ai-kameli ki'ikoan sira mós sembuan halo. Ha'u durante ha'u asiste hela. Iha Lehitu, iha Koba, ai-kameli ki'ikoan sira-ne'e aat hotu. Ha'u haree. Tanba ne'e ha'u husu importante liu ba veteranu sira i floresta sira atu kuida ita-nia ai-oan sira ne'ebé agora ita kuida. Apalagi. Aleinde ne'e, Xefe Suku Sanirin Francisco Tavares hateten, komunidade kontinua fa'an ai-maran iha dalan ninin tanba númeru Korpu Guarda Floresta menus atu halo kontrolu. Atu hato'o keixa, maibé floresta funsionáriu iha ne'e na'in-tolu de'it. La másimu atu perkorre iha suku ne'e. Ne'ebé ha'u-nia rekomendasaun, se bele aumenta tan ita-nia rekursu funsionáriu floresta. Ne'e bele. Ne'e para fasil atu kontrola. Tanba populasaun suku ne'e iha área rurais barak tebes. Ita kontrola tuir estrada ne'e, iha ai-laran ne'e, sai hanesan ohin xefe veteranus ko'alia daudaun, halo daudaun. Durante hala'o sensibilizasaun ba komunidade sira, líder komunitáriu preokupa menus rekursu guarda floresta atu hala'o kontrolu ba komunidade sira. Ho preokupasaun ne'e, Sekretáriu Estadu Floresta komprometida sei aumenta rekursu guarda floresta na'in 200 iha postu no suku molok mandatu remata atu koloka ba postu administrativu no suku sira iha Timor laran, hodi kontrola no asegura rekursu naturais iha Timor-Leste.